Ҫывхарса килекен Космонавтика кунне Тӑван радио хӑй итлекенӗсемпе пӗрле паллӑ тума хатӗрленет. 103 FM хумсем ҫине тухакан ҫӗнӗ проект «Тӑван радио экипажӗ» ятлӑ. Унта кашниех хутшӑнма пултарать. Космос карапӗпе тӗнче уҫлӑхне вӗҫме кӑмӑл пур-и? Апла пулсан Тӑван радио итлеме васкӑр. Ҫак кунсенче ҫула тухнӑ хӑюллӑ ушкӑн Космонавтика кунӗчченех 103 хумсем ҫинче пулӗ. Чӑн-чӑн космонавтӑн ӑслӑ-тӑнлӑ, хӑюллӑ, пуҫаруллӑ пулмалла. Эппин, пирӗн радиоитлекенсен те космонавт йышне кӗрес тесессӗн тавҫӑрулӑхпа палӑрмалла пулать. Кунта ӗнтӗ вӗсем тӳрӗ эфира тухса 20 ҫеккунт хушшинче эпир панӑ ыйтӑвӑн хуравне параҫҫӗ. Енчен те хуравне тупма пултараҫҫӗ пулсассӑн пирӗн экипажа лекеҫҫӗ паллах ӗнтӗ. Ятарлӑ экипаж йӗркеленме пуҫланчӗ те Алена Арсентьева ертсе пыракан «Ирхи салам» кӑларӑмра космонавт пулас текен пӗрремӗш радиоитлекен шӑнкӑравласа та ҫитрӗ. Шухӑш вылявне ирӗке яратпӑр, Марина. Ҫак самантра пирӗн карап аслӑ тинӗс ҫийӗн вӗҫсе пырать. 20 ҫеккунт хушшинче тинӗспе ҫыхӑннӑ ҫичӗ сӑмах тупмалла. Эсир хатӗррине пӗлтертӗр. Апла пулсассӑн кайрӑмӑр. Кайрӑмӑр. Марина? Корабль. Ҫапла тӳрӗ эфира тухнӑ пике кӑсӑклӑ ыйтӑвӑн хуравне хӑвӑртах тупма пултарчӗ. Салам вӗҫтернисӗр пуҫне вӑл Шуршӑлти космонавтика музейне кайса курмалли ятарлӑ сертификат, Шупашкарти чӗрчунсен кӗтесне кӗмелли билет ҫӗнсе илме пултарчӗ. Вӑл ҫеҫ те мар, экипажа лекнӗ итлекенсенчен кашниех «Контакт» социаллӑ тетелти Тӑван радио ушкӑнӗнче хӑйӗн сӑнӳкерчӗкне курма пултарӗ.